Wann eng Persoun stierft, ass et ëmmer e ganz schwéiere Moment fir d'Famill. Ëmsou méi tragesch ass et fir e Kand, dat en Elterendeel verléiert. Do ass et ëmsou wichteg, dass een déi richteg Berodung kritt an déi fënnt ee beim Trauerwee asbl zu Téiteng. Wat ass den Trauerwee? Also am Trauerwee, do begleede mer Kanner a Jugendlecher, déi an Trauer sinn, déi eng nostehend Persoun verluer hunn, Mamm oder Papp oder Geschwëster. An déi Kanner kommen eemol an der Woch zesummen. Et ass wichteg, dass se ënner anere Kanner sinn, deenen eppes Ähnleches geschitt ass, wou se da kënnen driwwer schwätzen, wou se kënne mat kreativer Aarbecht hir Trauer kënne liewen. Wéi ass déi Idee entstanen? Mir sinn allen zwee betraff. D'Christiane huet e Meedche verluer, wéi dat 13 Joer hat, an ech hunn mäi Mann verluer an hunn och zwee Kanner, déi waren am Alter vun 11 an 8 Joer. A mir hunn einfach festgestallt, dass et immens schwéier ass fir d'Kanner, fir d'Trauer mat hinnen ze liewen, well ee selwer immens betraff ass an d'Kanner awer elo net krank sinn, d'Kanner net e Psycholog oder e Psychiater brauchen an hirer Trauer, mee Trauer eppes immens Natierleches ass an et huet eppes gefeelt, wou d'Kanner hätte kéinten higoen, wou se hätte kéinte vläit aner Kanner treffen. Wéi laang huet et gedauert, alles opzebauen? Et huet ongeféier 3, 4 Joer gedauert, wou mer am gaange waren, wou mer Ausbildunge gemeet hunn. An dunn 2013 hu mer dunn den Trauerwee ugefaangen. Wéi oft kommen d'Kanner an der Woch a wat maacht Dir da mat hinnen? D'Kanner déi kommen eemol an der Woch heihinner. Mer schaffen mat oppene Gruppen, dat heescht Kanner déi frësch betraff sinn, déi kommen zesumme mat Kanner déi schonn méi laang betraff sinn. Mer hu momentan zwou Gruppen, dat ass am Alter vu 4 Joer bis 13 Joer, wou déi beienee sinn. Eis Atelieren fänke mer meeschtens un, wann d'Kanner kommen, dass mer dann eis an e Krees sëtzen, esou dass mol fir d'éischt emol erzielt gëtt, wéi d'Woch war, ob eppes Extraes ugefall ass. Wéi laang kommen d'Kanner bei Iech? Mir sinn ausgaang, dass mer versichen e ganzt Joer duerchzehuelen, sou dass mer déi ganz Festlechkeeten, Chrëschtdag, Ouschteren, Gebuertsdeeg, ënner anerem dann och den Doudesdag an de Gebuertsdag vun deem Verstuerwenen, dass dat ganzt Joer eng Kéier duerch war. Wee leet déi verschidde Gruppen? Ech schaffe mat Benevollen. Ech sinn zënter Oktober d'lescht Joer ugestallt. An d'Christiane an ech, mär leeden d'Atelieren. Dat heescht, et ass ëmmer ee vun eis, wou e Grupp huet an et ass ëmmer ee Benevole, wou dobäi ass. Mir hunn am Ganze 5 Benevollen momentan, wou eis zur Säit stinn, wou eis ënnerstëtzen. Wann der selwer betraff sidd oder weider Informatiounen zum Thema braucht, surft roueg op der Internetsäit trauerwee.lu laanscht.